Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Leticia Kila, ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 24 April 2021. Batang Berita. Program nyuaka pemeri Raya Gawai endang sebagi ari pengawa perintah Sarawak dikena malas pemanah pengawa raban terabai menua ba negeri tu nyerumba musin pengerami lebih agi maya napi pandemik Covid-19. Menteri Pengintu Pendiau Pengelantang Komuniti Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, ungkup taun tu perintah negeri nyuaka pemeri Raya Gawai nengah chara ke bebida enggau sebedau tu laban mesti nitihka atur pengawa standard SOP. Kenu ku iya, raban sida udah nyuaka kelai pemeri nya kenyau dua hari ke udah, berengkah 22 nyentuk 23 April 2021 ngagai 15 buah ejensi. Dan tahun ini ber, eh, ianya berbeza daripada tahun yang sudah sebab kita dilanda pandemik COVID-19 dan kita tidak dapat menjalankan aktiviti iaitu penyerahan secara simbolik dengan mengumpul semua agensi-agensi yang telah kita kenal pasti. Jadi dengan uh, sebab itu kita telah uh, uh, membuat satu strategi di mana kita sendiri sampaikan kepada agensi-agensi tersebut uh, dengan uh, uh, apa nama minima uh, iaitu jumlah yang hadir seminima yang boleh dan uh, juga dengan uh, acara yang uh, ringkas ya, acara ringkas, tiada ucapan, um, tapi yang penting ialah uh, dari segi niat dan juga um, message yang hendak kita sampaikan dalam uh, semasa kita menyampaikan bungkusan itu. Datuk Seri Fatimah madah munyi nya maya dirandau pemberita pengudah pengawa nyuak ke kelai pemeri di Kuching kena hari Lima. Urung 10,050 kutak pemeri Raya Gawai disediakan tahun tu disadung ngagai agensi-agensi baka ke ayan tu. Ngalih ngagai berita COVID-19. Sarawak kemari ngerikut ke 717 kes positif baru lalu ngujung ke penyampau semua kes nakak tu manggai 26,749 kes. Nitih ke penerang media Komiti Penjaga Penusa Negeri JPBN Sarawak, antara pelilih menua ke bisik ngerikut ke kes baru tu ianya Berebak enggau nya, dua kes pemati baru nyadi Miri, enggau Sibu, dua kes tu belak bisik mandang ke kelait diri, kena rampit ianya sendat seput seminggu sebedau dikenuk ke positif COVID-19, lalu pemedisnya ngujung ke naban ke nyawas dua ia. Nangkan kenya JPBN Sarawak megak madah ke bisik dua kluster baru ditemu di Kumbai Kluster Jalan Roban Lama Seratok enggau Kluster Jalan Selirik Kapit. Kluster Jalan Roban Lama ditemu berampit ari komuniti Nengah Bakih Semak Beraban Stak enggau nembiak be sebuah kolej Pom 6 di Jalan Roban Lama. Udahnya penyadi kluster Jalan Selirik berampit maya pengawak beripai bak Buding, sebuah sekolah secondary di Jalan Selirik serta ari Bakih Bala Nembiak enggau staf sekolah. Nya alai penyampau semua kluster kagi ngelekai nakak tu bisik 56 IT. Pelilih Kabong dia tu berbalik ke status oren, ari kuning pengudah ngerikut ke 23 kes kena rampit dalam menua dalam kandang 14 hari. Berita udah tu. Semua pantry tau ke ruang endur makai dalam upis perintah di Sibu diasuh tutup dikena mutus ke pengerekai COVID-19 berpalan gawa. Menteri Muda Pengawak Berumah enggau Pengerai Mensia Mayuh Dr. Annuar Rapaee ngelalau staf upis perintah enggau serikat peribit anda ibu makai buat pantry lah banyak siti ari kebuah COVID-19 berampit berpalan gawa. And one of them we identified is the pantry. You know, because pantry is small and closed, and they will don't wear mask in the pantry because they're eating. So we advise, strongly advise, for all staff in whatever workplace they have, do not eat at the pantry. And even the Tuan Resident will also issue to close down all the pantries eh, Yeah. in the government office. And also we also ask SMC to advise to close down because we think that this is the most important area. Iya ke mega ADUN Nangka madah munyi nya maya ba aum pemberita nerit ke SOP khas Atur Mindah Betagang Belebas PKPB Pelilih Sibu kena Hari Empat. Iya ti mega merangkap Menteri Muda Pelajar, Sains enggau Pansik mega minta pengaji meresa raban pengereja pengawa ke mudah kena rampit baka deriba, jaga enggau tukang tuchi opis. We advise also, strongly advise the employer to advise this group of people to follow strict SOP. Because if the employer doesn't ask this group to follow strictly SOP, there might a cluster formed by them in that premise. Okay? Of course, we don't name that premise as a cluster lah. Okay? And that's why also, number two, we want to advise them, if possible, do a screening test on the drivers, on the security, as well as the cleaners. Di Sri Aman, program imunisasi COVID-19 nasional renggat kedua udah berengkah kena 23 nyentuk 27 April 2021, lalu atur tuk nyelinting raban orang lunggar umur, orang nyelai pendiau enggau raban ke ditepan penyakit baka kemik manis, darah tinggi, tungkul segayuh enggau ke bukai. Pemangku Residen Sri Aman Elvis Didit maya ngabas palan merik vaksin di Dewan Suara Sri Aman kena Hari Lima, madah diri terpantup hati medak mayu orang ke udah lunggar umur datai nerima vaksin. Pada awalnya kita menyasarkan 80% untuk masyarakat di bahagian Sri Aman untuk mendapat vaksin dan dari segi pendaftaran kita telah melepasi sasaran kita 80% tersebut dan saya selaku pemangku Residen bahagian Sri Aman amat berpuas hati dan juga berterima kasih kepada rakyat di Sri Aman, khasnya yang telah menerima nasihat kita dengan begitu baik dan telah memberi respon kepada nasihat yang kita telah berikan selama ini. Ia megak merangsang mensia mayuh ke dia menua ulu patut ngeregister diri nerima vaksin nengah tuai rumah diri empu tau ke ngelawak upis pelilih serta klinik ke semak. Nangkan kenyak pengawal Upis Pengerai Sri Aman Dr. Eufrasia Bari madah bisik 588 ikut nerima vaksinnya berari keterubah bertucuk. Banyak 264 golongan daripada golongan berisiko untuk fasa kedua ni lah dan sebanyak 324 golongan berisiko akan diberi di Hospital Sri Aman. Palan merik vaksin berengkah dibuka pukul 8 pagi lalu programnya berjalan enggau lancar. Siku ari penerima maya dirandau madah ke ia nadai ngasai ke diri pedis pengundah nerima tucuknya. Cacat tahu datang sini, ini cocok bagus ini macam saya. Ini. Oh, tidak ada macam-macam dia. Bagus. Di Serian, program imunisasi COVID-19 nasional renggat kedua mega udah diatur kena 23 hingga 24 April tu tadi, lalu udah tu diatur baru kena 30 April 2021. Kena Hari Lima, bisik 336 ikut penerima vaksin berumur 64 ngagai 90 tahun di Kangau nerima vaksin. Proses vaccination berengkah pukul 8 pagi nyentuh 4 lemai berpalan buat Dewan Masyarakat Serian. Udahnya hari bulan merik vaccination baru udah tu ditagak ke hari 6 tu ilak, lalu penerima vaksin ke disadang datai bisik 336 ikut berumur 61 ngagai 64 tahun. Pihak megak 144 ikut penerima vaksin berumur 23 ngagai 83 tahun belak dekat nerima vaksin kena 30 April tu. Udahnya pelilih daro. Pengawak merik vaksin ungkup dos kedua udah dipejalai ke kena hari 4 tu tadi, mungkur 68 staf terabai menua ukai KKM. Program berengkah pukul 9 pagi diatur buat Dewan Masyarakat Daro kena di Palan Besai Endo merik vaksinnya. Tu megak sebagi hari latih merik vaksin ngagi mensia mayuh udah tu ilak ngambil ke aturnya lebih lancar. Kena 25 April bisik dia atur pengawak merik vaksin dos kedua ngagai 108 agi staf terabai menua ukai KKM yang kaum kaban parlimen. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.